Dutch steel cruiser, Mullen cruiser, fabriqué en 1993. Le propriétaire n'a pas encore fait le divinage. Et en plus, il y a le rouille sur la surface du pont de la fer. Nous pensons que c'est uniquement sur la surface. Voilà le pont. Où c'est plus important de le faire avant la saison. Et voilà l'autre côté où il y a encore le rouille. Et pour l'acheteur, le propriétaire, il va faire une remise pour refaire le pancho sur les ponts et la réparation des rouilles en plus. Je suis James, Boatshed Midi Canal. Si vous voulez plus de renseignements, vous pouvez contacter moi à boatshedmidicanals.com.